Абон 85 азы сыххӕст уыдаид нӕ зындгонд ӕмзӕххон кинонывтӕ ӕмӕ цирчы актер, каскадер, Мӕскуыйы бӕхты театр Каскадеры бындурӕвӕрӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Хъантемыраты Мухтарбегыл. Уый райгуырд ӕстдӕсӕм февралы 1934 азы Воронежы. Йӕ фыд Хъантемыраты Алибег дӕр уыд цирчы артист, бӕхтыл хъазыд ӕмӕ ӕвдыста алыхуызон диссаджы номыртӕ. Мухтарбег зындгонд у ӕрмӕст куыд цирчы архайӕг нӕ, фӕлӕ ма хайадиста цалдӕр кинонывы, уыдоны хсӕн «Не бойся, я с тобой» 1985 азы ист «Заложник», «В двух шагах от рая», «Русь изначальная», «Марш-бросок» ӕмӕ ӕндӕртӕ. «Не бойся, я с тобой» ссис Советон Цӕдисы кинематографийы шедевр. Абон дӕр ма уыцы киноныв у актуалон ӕмӕ йӕм адӕм кӕсынц. Если ты уедешь, хозяин нас обратно не возьмет. Не пропаду. Рустам, я твой партнер и твой друг. Не дергайся, Сан Саныч. Ухо к доске приколю. Уеду сегодня же. Хъантемыраты Мухтарбег схъомыл кодта бирӕ артисттӕ, уый размӕ ракодта бӕхтыл театр ӕмӕ йӕ бауарзын кодта адӕмӕн. Ӕрмӕст курдиат ӕмӕ куыстуарзондзинад нӕ ракодтой размӕ ацы диссаджы артисты. Ӕрдз ын радта ахӕм бакаст ӕмӕ йыл уыд бӕрӕг артистӕн гуырд кӕй у. Уыд бӕрзонд, ӕлвӕст, спортивон буары хицау. Ӕрмӕст бӕхты театры нӕ архайдта, уыд тынг алыварсонӕй курдиатджын адӕймаг, уыд кардӕхсыны хъуыддаджы мастер. Кинематографы дӕр режиссертӕ тынг пайда кодтой йӕ алыварсон курдиӕттӕй, уыдоны хсӕн кардӕхсыны дӕсныйад дӕр. Хъыгагӕн, ӕвзонг фӕлтӕрӕн нал ис фадат ацы диссаджы адӕймаджы цирчы аренӕйыл фенын. 2017 азы, 84 аздзыдӕй уый ахицӕн йӕ цардӕй. У ныгӕд Дзӕуджыхъӕуы Кады аллейӕйы. Бирӕ йын бантыст саразын кинематографы дӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты дӕр, фӕлӕ Хъантемыраты Мухтарбег сӕйрагдӕр адӕмы зӕрдӕты баззад, куыд бӕхтыл арӕхстджынӕй хъазгӕйӕ цирчы актер. Хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ уый цы бӕхты театр сарӕзта, уый хуызӕн абон дӕр дунейыл нӕма ис. Джиоты Оксана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».